Salam sehat mejuah-juah man banta kerina perpulungen kekelengen Tuhan. La sigejap wari Minggu si badia enda, enggo ka kita seh ku bas Minggu Advent si peempatken, ope denga kita bengket ku bas Minggu Natal. Kekelengen Tuhan, wari Minggu si badia enda mari sipesikap ukurta i bas megiken Kata Dibata. Minggu Advent si peempatken, tanggal 20 Desember 2020. Ertoto kita. Keleng atendu, Tuhan, tetap ngarak-ngarak kegeluhen kami. Inanami, igejapken kami uga penemanindu kami anak-anakndu seh i bas wari enda. Enda kami anak-anakndu metedeh tetap megiken katandu si badia i bas situasi ras perben kegeluhen kami. Metedeh kal kami, Bapa, gelah katandu si ngajari kami, katandu jadi gegeh kami ndalani kerina geluh kami tengah-tengah doni enda. Kuasai kami, ajari kami, gelah katandu e ringan i bas pusuh kami, erbuah i bas lagu langkah kami si tep-tep wari. Kembahenndu si pakeken Kam nuriken katandu pe, nggejap kembahenndu labo lit gegeh kebeluhen i bas ia. Kuasai dingen ajari Kam kembahenndu, bereken kepentaren hikmat man bana, gelah tuhu-tuhu katandu si isehken kembahenndu, kerina kami banci ngantusisa ndalankenca i bas geluh kami si tep-tep wari. Enda kami anak-anakndu, Bapa, enggo sikap kami megiken katandu. I bas Kristus reh kami man bandu. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas Minggu Advent si peempatken enda, Invocatio, Johanes 1 ayat 30, bahan ogen, pengogen si pemena Roma 16 ayat 25 seh 27, ras si jadi bahan khotbah 2 Samuel 7 ayat 1 seh 16, 2 Samuel 7 ayat 1 seh 16. Ogeken kami Kata Dibata nina bagenda. Tenah si ibaba Natan man Daud. Raja Daud enggo ringan i bas istanana erkiteken Tuhan engkawali ia i bas kerina musuh-musuhna nari. Kenca bage ngerana raja man Nabi Natan nina, "Aku ringan i bas sada rumah si ibahan i bas kayu jati nari, tapi peti perpadanen Dibata isimpan i bas sada kemah." Nina Nabi Natan jabapsa, "Lakoken kai si lit i bas ukurndu, sebab Tuhan kap ras kam." Tapi bas berngi e ngerana Tuhan man Natan nina, "To lawes kataken man suruh-suruhenKu Daud, nindu, 'Labo kam kalakna si erbahan rumah man inganKu. Mulai i bas paksa Aku mulai bangsa Israel nari seh genduari, lenga pernah Aku ringan i bas sada rumah pertoton, tapi tetap pindah-pindah denga ringan i bas kemah. Kidekah Aku erdalan ras bangsa Israel, pernah kin Kusungkun pemimpin Israel, engkai maka la ipajekken man bangKu sada rumah pertoton si ibahan i bas kayu jati nari? E maka katakenlah man suruh-suruhenKu Daud, maka Aku, Tuhan si Mada Kuasa ngerana man bana. Gelgel e kam permakan biri-biri, tapi enggo Kulegi kam i mbal-mbal nari, jenari Kubahan jadi raja bangsangKu Israel. Aku ras kam ku japa pe kam lawes, janah Kutaluken kerina musuh-musuhndu i bas perdalanenndu. Kubahan kam terberita bali ras pemimpin-pemimpin si mbelin i doni enda. Enggo Kupilih ingan man bangsangKu Israel, janah enggo Kutetapken ia i je, i ja ia nggeluh alu la lit ise pe si nindihsa. Kenca bangsangKu bengket ku negeri e, ope denga lit rajana enggo ia iserang bangsa si merawa, tapi e lanai banci jadi sekali nari. Aku erpadan engkawali kam i bas kerina musuh-musuhndu nari, janah mereken kesusuren man bandu. Kenca kam mate janah ikuburken nini-ninindu, Aku njadikenca sekalak i bas anakndu si dilaki nari jadi raja, janah Aku erbahanca kerajanna tetap paguh. Ia me kalakna si majekken rumah pertoton man bangKu. Janah Aku njagasa maka kursi kinirajanna tetap pajek seh rasa lalap. Aku jadi bapana, janah ia jadi anakKu. Sanga ibahanna salah, Kuukum ia bali ras kalak bapa ngukum anakna, tapi la Kubuat mulihi penampatKu i bas ia nari. La bali ras si kulakoken man Saul. Saul kupesusur gelah kam banci jadi raja. Kesusurenndu la erpeltep-peltep, janah Aku erbahanca kerajanndu tetap rasa lalap, kuasandu tetap rasa lalap." Seh jenda me Kata Dibata. Mejuah-juah man banta perpulungen Tuhan, bengket kita ku bas Minggu Advent si peempatken, si iakhiri me Minggu Advent i bas minggu enda. Guna seh kita ku bas Natal, mperingeti wari ketubuhen Tuhanta Yesus Kristus si reh ku doni enda nehken keselamaten, ras pe nehken kemulianNa man banta. Bage pe ersikap kita nimai kerehenNa si pedua kaliken. Kita iajuk gelah ras tutusna erpengarapen nandangi kegeluhen si rasa lalap i bas Yesus Kristus. Kekelengen Tuhan, gia memang lenga seh kita ku bas paksa e, paksa kerehen Yesus Kristus e. Maka i bas kerina proses e melala si ngolangi perdalanen kegeluhenta. Bahken pe kai si rencanaken kita banci la sue ras sura-sura Dibata i bas geluhta. Janah i bas si e kerina, gia kai si sura-suraken kita, kai ateta si lakoken la bali ras si irencanaken Dibata i bas geluhta. Sada si pasti man banta bagi temanta wari Minggu enda. Tuhan kap ras kam. Ia tetap ras kita. Dibata tetap ras kita, lit i bas kegeluhenta, nemani kita. Tek kita maka Dibata si punya rancangen si mehuli man banta kerinana. Dibata setia, la pernah nadingken kita, tapi kita nge rusur ngelok i bas Ia nari. Situasinta si genduari enda pe, i ja kita nggeluh, litna pandemi COVID-19, litna bencana i ja i je. Kerina e la ngasup nirangken keleng ate Tuhan i bas geluhta, ras e me jadi gegehta ka la kita nggit nilah i bas Dibata nari. Gia la bagi si rencanaken kita perdalanen geluhta, tapi sada si pasti, si mehulina enggo leben isikapken Dibata man banta. Daud, i bas renungenta ndai, selaku raja ersura-sura kal mbangun ingan guna peti perpadanen. Peti perpadanen lambang kehadiren Tuhan, tapi itulak Dibata ia. Engkai? Sebab lit ate Dibata si terbelinen ilakokenNa nandangi kegeluhen Daud ras kesusurenna. La hanya terjeng Daud, tapi isehkenna atena kerajan si seh rasa lalap i bas Yesus Kristus. Pemindon ras sura-sura Daud seh kal ulina. Nina, "Ise kapndu la mehuli?" La atena inganna tading ngenca lit, tapi peti perpadanen e lit min inganna, lebih mejile asangken inganna tading. Tapi itulak Dibata. Kai nina ndai i bas ayat 5, "Labo kam kalakna si mbangun rumah man bangKu, tapi kesusurenndu Salomo," ayat 12 kari banci sinen. Sebab kai tan Daud terlampau banyak menumpahkan darah. Nterem kalak si enggo ibunuhna, adi sioge kari 1 Tawarik 22 ayat 8. Ras pe i babo si e kerina, ate Dibata majekken kerajan Daud arah kesusurenna. Kekelengen Tuhan, adi sidah ndai Johanes Peridiken i bas invokasio, nuriken alu maka dem keteruken ukur. Ia ngataken, "Belinen si reh e asangken aku." Ertina i jenda la mengandalken dirina, la mengandalken kekuatenna. Tapi pribadi Johanes e ncidahken tetap meteruk ukur, maka reh me si terbelinen asangken aku. Ia enggo tubuh ope denga aku lit. Ia hanya sebagai pemberita, ia hanya ncidahken kai si ngena ate Dibata. Paulus i bas pengogenta, i bas ia mengujungi surat man perpulungen Roma pe, ipenangkihna pujin man Tuhan, kemulian man Dibata. Sada keriahen kal man Paulus, maka banci ia ipake Dibata guna meritaken Berita Si Meriah e. E maka i jenda Paulus ngataken ndai, pujin man Dibata si enggo mpetangkas sura-surana si terbuni, banci arah Paulus isehken. Tokoh Johanes Peridiken, Paulus ras Daud, siidah ipake Dibata ia sue ras rencana Dibata, labo bagi isuraken manusia. Si mehulina enggo icidahken Dibata arah kekelengenNa, arah anak-anakNa, ras i je kita selaku anak-anakNa sialoken rencana Dibata e alu pujin kemulian man Tuhan. Sebab kai? Si gejap i bas kerina rencana e, Tuhan tetap si nemani kita. E maka mari dage i bas menyambut Natal enda, siujungi Advent si peempatken enda, alu tema Dibata tetap ras kam, bengket kita ku bas Minggu Natal, perenungen man banta, uga keleng ate Dibata i bas geluhta. Natal e mbabai kita guna banci mbuka pusuh peratenta. Dibata e tubuh i bas Jesus Kristus. Labo erkiteken beluhta, labo erkiteken gegehta, tapi kerina lit i bas keleng ate Dibata. Uga responta, uga ninta nandangi keleng ate Dibata e? Mari sisehken alu kepatuhen. Daud patuh man janji Tuhan. Sura-surana la ibelinkenna. Tapi tek ia, i je pe Dibata berperan i bas geluhna. Paulus ras Johanes Peridiken. Sekalipun banyak keinginan, mbue rencana si ateta si capai i bas geluhta, ras i je siidah Dibata lenga engkabulkenca, ula kecewa. Jangan hilang harapan, sebab kai si rencanaken Dibata dauh lebih ulin asangken ngasup kita ngukurisa. Roma 8 ayat 28. Rancangen Tuhan, rancangen damai sejahtera i bas geluhta. Jeremia 29 ayat 11. Mbue tantangen pergumulen si adapi kita i bas ndalani geluh enda. Mbue ateta si lakoken, bandingken Daud. Proses seh menjadi raja, banyak sekali tantangan si hadapina. Bahkan tantangen e mereken peluang man bana guna erbalas, tapi la ipakekenna, sebab tek ia Dibata si erperang i bas kerina geluhna. Inget, maka Dibata setia i bas padanNa man banta. Ia setia i bas kerina kai si lakokenNa i bas geluhta. E maka Dibata kap ras kam. Kam e aku ras kita kerina, i bas kegeluhenta ras anak jabunta, pendahinta, kai pe si lakoken. Tuhan turut campur di sana. Tidak ada satu pun yang dapat memisahkan kita dari kasih setia Tuhan, nina Paulus. Roma 8 ayat 37 seh 39. Kasih setia Tuhan tetap untuk selama-lamanya. E kepeken keriahen ukurta, e kepeken kemalemen ateta. Minggu Advent si peempatken enda ipegegehi kita guna nggejapken, ngenanami ras naksiken Tuhan kap ras kam, nina ndai temanta. Tuhan kap lit i bas geluhta, Ia berperan. E maka tanggung jawabta patuh ras dalanken sura-sura Dibata. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo aloken kami i bas Minggu Advent si peempatken enda. Riah ukur kami, Bapa, sada padan si seh kal ulina i bas geluh kami, si aminken kami enda jadi man kami. Kam kap ras kami, seh rasa lalap. Bujur Bapa, kataNdu mpegegehi kami, pengasup kami, nggeluh lit i bas sura-sura Tuhan. Bujur Bapa, i bas Kristus reh kami man baNdu. Amin.